Hello guys, sono don mali kadokave ta biphun me-et lang bo. Ning thilo, nanglitum kadokave sitame biphun me-et lang si. Ye, ning arlo, mate ning aklong pen ke matha thip lang. Nanglitum kadokave ta mesen lang. Neli abang job longlok amat nolom video selam long ali ari ding ulo. Alam abang ke video ta chethang the, ka channel ta nang subscribe dun abang ave. Ma video ta kaselam aphan ta ning karong ave detlo ti don mali atum. Amatsi alam abang neli ta job longlok lo yo. A job ke lahenlo. Neli lapu inglong ajo lo yo. Neli job keba keklem kesang adim lo dak ke. A job ke sono kali. Ne job, ne keklem a job nanglitum chini ingtungduk pulote malomso phi chonghong chen ho. Dak ke neli boha, neli job keklem a boha lo yo. Lalo don mali alam abang neli video abang nolom selam abang ingtung-o-edet. Alam abang ke lalo kaselam kangtung-o-edet abang ke. Ining karong abang komchel alam abang ke. Mane subscriber ta bat de. Kelang a video nanglangpi abang ta ave. Ma kaselam abang ta lapu-an interest abang komdet lapu lo yo. Lalo don mali, neli job longlok abang ke lahai henlo yo. Lahai neli keklem a job side lo. Main a job abang nangtum aphan paklangpo. Main a job abang ke chelong kevi a job. Lalo don mali. Neli kevi a chelong paklangpo de ho. Don mali. Ilitum inglong ajo ke lason lo yo. Chelong pangrengpo. Chelong chovipo. Hai padongpo, non hai padong ya pulo yo. Lahenlo neli keklem a job. Laso chelong si inglong ajo vidampo. Lalo neli job ke. Kopon la. Dukok osopo pina masi. Lahai pen le choklem klete. Ringri mati di. Ke non lahai chelong ponpo. Pari lapu nathu hidi padongpo, non hidi padongpo polom tedi. Lalo neli job ke. Tu, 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 tu. Ya. Chingki mepikpik, lahai neli chelong lo yo. Arje mepikpik, chelong lo. Pai delo a job si lason lo ke chelong chepangreng rong lo. Apor pen ke rengme-o chelong kepangreng ke kakhir chelong. Lapen hidi ta padong long. Lason lo dong le, nanglitum ta chelong pangreng tungduk ta neli long. Chelong aso nanghang tame. Adhi nanghang tame, neli nangpipo. Don mali lahenlo yo, chelong. Pu dolang. Lapen pu ber, are dolang. Non malomso pen lote, chelong vi akam do. Pai vi nudeng da vi, arni le keso kepha-ong le pha-ong. Don mali nanglitum lason a job klemri de. Lake government a job anta sose kereng me. Inglong ajo, pupu inglong dochen. Aber hidi dolo, dong dolo. Jo, pu bethet dolang. Do, penang do. La nanglanglor abang chingki mepik lake. Laphan ardon tardon lo. Ardon ponphoi pu lasi. Kaipho jo, kaipho hai. Tengpipo, pachupanpo, pachupo. Kakhir chelong lo. Adui, kakhir lahai. Kiksi un-e lo. Ta chongkreng lahai. Tersi lo. Lapulo. Lahai a job ke. Don mali. Nanglitum ta nangjui tangjui tame jo rampik mendu do. Dak atibin dolo. Sa chodangpo yo. Sa chodang klok lo don mali yo. Sa chodang klok lo yo. Sa chodang, sa junpo. Non malomso chelong vi barpo. Lalo. Lapen hala pu nathu ke kove hai si ilo. Kove cho-idunlo. Mo bentuni apor abang choloi. Non kam kep krip pho philo te kove choloi. Lapen lapu nathu arphek si idun arphek. Arphek abari si tik tik idunlo. Hidi abang sunse chela, sundappo. Non iru iru ni pen hidi sunpo ladak. La chelong pen lo padong. Chelong padong ya lo lagi. Si don mali, ne job ke lahenlo de. Koson lo kali, don mali. Ne job ason nanglitum ta klem tungduk pute comment section along nangpidun noi. Neli along bangso job nangklemdun noi. Dorma thepik lake kakhir chelong ver lake. Lalo don mali de ho. Te, pini ke lapu-an cholo nanglitum aphan. Te chetong tiar jiding ong lo. Laso kachethangthe channel nasi lut chok ma pu nanglitum matha thai mini. Lalo, kelut chok ke yo. Ajob si lo pulo kente. Inglong asu, rong asu, rong atok asu, pinak masi. Lalo don marli. Ante, lapulo. Pini ke lapu-an si ington pokok lang mo. Arni kaprek le ako chetong thulo na. La chelong kebi ajob ke la kebi pini ne long sitame mo nangpilitum aphan paklang ponpo. Pen hidi kepadong apor sitame hidi kepadong apor sok ke-e lahai sitame nangtum aphan paklang ponji. Neli upai avelo. Keduk ajoine lo. Lasi don marli. Te pini ke lapu-an cholo. Mo next a video along le ako puthot chetong thulo na. Te pini ke nangtum aphan lapu-an si nangpaklang thek cholo pini a vlog abang ke.